Паянхи куна республикӑри 15 шкулта тӗплӗ юсав пырать. Вӗсене патшалӑх программипе килӗшӳллӗн ҫӗнетеҫҫӗ. Калӑпӑшлӑ ӗҫе икӗ ҫулта туса пӗтерме тӗллев лартнӑ. Шупашкарти 23-мӗш тата 38-мӗш шкулсенче юсавсем мӗнле пынипе ятарлӑ комисси вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Вӗренӳ пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ тесе ахальтен каламан. Шупашкарти 23-мӗш тата 38-мӗш номерлӗ шкулсенчи ачасем хальлӗхе юнашарти шкулсенче вӗренеҫҫӗ. Кунта вара тахҫантанпах кӗтнӗ тӗп юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ку вӗренӳ учрежденийӗсенче хӗрӳ ӗҫ пӗлтӗр ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫланнӑ. Графикпе килӗшӳллӗн юсава кӑҫалхи пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче пӗтермелле. Анчах та кӑлтӑксене пула ӗҫсем кӑштах юлса пыраҫҫӗ. Икӗ объектшӑн та Глобал строй пӗрлешӳ яваплӑ. Вӑтӑрсаккӑрмӗш шкула 47 ҫул каялла хута янӑ. Унтанпа ӑна пӗрре те тӗпрен юсаман. Унта тӑхӑр ҫӗре яхӑн ача ӑс пухать. Вӗсем пурте ҫӗнелсе капӑрланакан тӑван шкула таврӑнасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра кунти ӗҫсен ҫуррине тунӑ. Шкулӑн сӑн-сӑпачӗ палӑрмаллах улшӑннӑ. Ҫурт тӑрринчен пуҫласа шалти пур тытӑм таранах ҫӗнелнӗ. Кунти субподряд организацине улӑштарма тивнӗ. Ҫавна май ӗҫсем вӑраха кайнӑ. Ҫапах та строительсем мӗн палӑртнине вӑхӑтрах вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Отделка пырать, сӑрлаҫҫӗ, урасене линолеум хатӗрлеҫҫӗ, алӑксем лартса пыраҫҫӗ. Ну, мӗнле калама, хӑйӗн графикӗпе вӑхӑтра Хутама тӑрӑшатпӑр. Хальхи вӑхӑтра 42, 45 ҫын ӗҫлет паянхи кун ӗнтӗ. Плитка хумалла ӗнтӗ, кӑштах юлнӑ подвалсенче хумалла. Шалти отделка сӑрламаллисем юлнӑ ӗнтӗ. Фасад уже хӑвӑрах куртӑр, унта пӗр 90% уже тунӑ. Аслӑ юлнӑ парапетсем те и цокольсем тумаллисем юлнӑ ҫын пек. Крышине ылмаштарнӑ? Крышӑсене тоже ылмаштарнӑ. Унсӑр пуҫне ку икӗ вӗренӳ учреждени те иккӗмӗш тапхӑра Шкул лаптӑкӗсене хӑтлӑлатас программӑна хутшӑнас тӗллевлӗ. Ҫавна май кунти ӗҫсем ҫӑвӗпех тӑсӑлӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче шкулсем ачасене кӗтсе илме туллин хатӗр пуласса шантарать. Шупашкарти 23-мӗш шкула вара 62 ҫул пӗрре те тӗпрен ҫӗнетмен. Тинех вӑл хӑтлӑланӗ. Хальхи вӑхӑтра кунта ӗҫсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. Чӳречесене, урайсене, стенасене электричество, канализаци, вентиляци тытӑмӗсене, ӑшӑ тата сивӗ шыв пӑрӑхӗсене улӑштараҫҫӗ. Пӗр пӳлӗмри маччана ҫӗнетнӗ чухне унти ытларах пайӗ кивелнине пула ӑна йӑлтах ҫӗнӗрен тума тивнӗ. Ҫавӑнпа ӗҫсем кӑштах тӑсӑлнӑ. Хальхи вӑхӑтра юсав планне 62% пурнӑҫланӑ. Кун пек ремонт эп хам ӗҫленӗ вӑхӑтра курман. Пӗчӗк ремонтсем пулнӑ, но кун пек пысӑк ремонт пулман. Эпир учительсем, ачасем питӗ хавас. Мӗн кӑнта-кӑнта юсамаҫҫӗ, мӗн кӑна тумаҫҫӗ. Чӳречисене лартнӑ, алӑк хитре алӑксем лартнӑ, урайсене хитре тунӑ. Юсав мӗнле пынипе ашшӗ-амӑшӗ те кӑсӑклансах тӑрать. Хӑйсен ачисене кунран-кун ырӑ енне улшӑнакан шкула яма ӗмӗтленеҫҫӗ вӗсем. Ҫак шкулта ман икӗ ача вӗренет. Хамӑн ывӑлпа эпӗ кашни эрне ҫак шкула килетӗп, улшӑнусене сӑнатпӑр. Унпа пӗрле шкул ачисем валли, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем валли видеоматериал ӳкеретпӗр, шкул страничкине вырнаҫтаратпӑр. Шкул кашни кунпа хитреленсе пырать. Малтан шкул кивелсе пынӑ, халӗ хитреленсе пырать. Чӑваш Енри Вӗренӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал республикӑри тепӗр 22 шкулта тӗплӗ юсав пуҫӑнмалла. Ӗҫе тӑвакан пӗрлешӳсемпе килӗшӳсем алӑ пуснӑ та ӗнтӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Екатерина Янгалакова.